Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 20 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 20, ka naˉ 1 maˬ htaꞈ ceh g'aw tuˬ yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 20. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo sheˍ ve awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ shiˍ 30 pun, 60 pun, 100 pun nawꞈ la ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ pawˆ lo tawˆ la ve sha taˇ teˇ maˬ peu laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ shehˆ nyi gaˬ leh ngaˬ hui Facebook awˬ hk'oˆ lo kaꞈ ma ve sha taˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve sha taˇ teˇ maˬ cawˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ hpiˉ laꞈ mvuhˇmiˬ, England mvuhˇmiˬ hk'aw naˉ, England mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve Newcastle k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo, venˇ k'aw ji lo, 148 hk'awꞈ hk'e maw peuˬ ve bon yehˬ lonˉ teˇ yehˬ, hpaꞈ yehˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai leh, hpaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ tanˇ caˍ piˇ chehˇ ve awˬ ha tawˆ la ve yoˬ. Kaˇ laˇ hpu mvuhˇmiˬ, mvuhˇ hpiˉ laꞈ mvuhˇmiˬ, hk'aˬ hk'e te leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ chi awˬ hpaꞈ yehˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve leh naˍ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ oˇ kaˬ lo ca k'ai leh ca gaˬ ve maˇ heˆ pa taw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ na maˇ g'a, hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve kaꞈ, yawˇ ve bon tcuhˉ peuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ ve shaˉ naˆ teˇ hpaˍ, awˬ ti lonˉ teˇ hpaˍ, yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ, haꞈ shaˉ maˇ g'aˇ-oˬ ve, hpu peuˬ maˇ g'aˇ-oˬ ve pa taw, bon yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hawˇ ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui gaˬ jaw taˉ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw ve, ngaˬ hui awˬ na miˬ tcuhˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo, United States awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi, ngaˬ hui shiˍ ve baˬ naˇ bon yehˬ naˉ, baˬ naˇ bon tcuhˉ peuˬ k'oˆ kuiˬ awˬ kaꞈ, baˬ naˇ bon yehˬ k'oˆ kuiˬ awˬ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ-oˬ leh, haꞈ shaˉ paˍ ceh tiˉ cawˬ ve, bon lawˬ paˍ ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve, shaˍ lonˉ venˇ suhˍ hui oˇ teˇ kuiˬ shu ca meuˇ meuˇ k'oˆ kuiˬ awˬ, bon tcuhˉ peuˬ k'awꞈ aˉ kuiˬ miˬguiˬ kaꞈ hehˆ paˍ yuˬ k'ai leh, awˬ ti teˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ bon lawˬ tuˬ awˬ pon te taˍ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ, bon lawˬ paˍ maˇ cawˬ-e leh, haꞈ shaˉ paˍ ceh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ, bon lawˬ paˍ maˇ cawˬ leh g'a hawˇ caˇ-e ve bon yehˬ teˇ hpaˍ, bon lawˬ paˍ maˇ cawˬ-e ve pa taw, bon yehˬ maˇ hpehꞈ-o ve bon yehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi uiˍ la mvuh la ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve, chi ve htaꞈ mawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ moˍ chi moˍ kaꞈ bon yehˬ lonˉ teˇ te chehˇ ve, bon yehˬ lonˉ teˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui COVID-19 a naˍ pa taw, chaw maˇ g'a hpawnˬ hpoˆ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo bon maˇ g'a lawˬ ve chi teˇ ha pa k'o shehˆ ha pa hk'a biˇ k'ai-oˬ naˉ, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Htaiˇ miˬ teˇ hpaˍ teˇ k'o awˬ bon lawˬ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui geh bon maˇ g'a lawˬ. K'o bon yehˬ lonˉ te ve daꞈ jaˇ ve te hpfuhˇ peuˬ shi peuˬ leh a maˇ nawˇ maˇ hteh te ve ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw bon maˇ g'a lawˬ-a k'o, ngaˬ hui ve bon yehˬ chi mehˆ k'o Hkriꞈ yaˇ chi mehˉ k'ai la tuˬ ve le naˍ, bon yehˬ awˬ bon maˇ g'a lawˬ-a k'o bon yaˇ chi mehˉ-e tuˬ ve le naˍ, na nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ tiˉ k'o ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ tiˉ k'o, oˇ beˬ a vuiˇ jaˇ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve hk'a ehˉ lawˬ ehˉ teˇ hpaˍ tiˉ bon lawˬ chehˇ ve ca cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, uˉ peunˍ g'aˇ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ bon taˉ lawˬ k'oˆ pa taw maˇ g'a lawˬ. Hk'e te chehˇ baˬ ve, shinˉ nyi k'o chehˇ baˬ ve, bon hk'oˆ kaꞈ maˇ g'a kaˇ ve, k'o shinˉ nyi k'o chehˇ baˬ ve kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw leh, liꞈ shinˉ nyi g'a maˇ shiˍ-o ve shaˍ laꞈ k'ai ve ngaˇ ca k'ai ve chehˇ te k'ai ve hpehꞈ la leh, awˬ yanˇ maw la k'o-e, bon yaˇ kaꞈ mehˉ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca cawˬ la tuˬ yoˬ. Venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ bon yehˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'e le online teˇ hpaˍ hk'aw lo, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo yuˬ taˆ taˍ ve bon maˍ hkawˇ peh jaˇ ve pa taw, saˍ laꞈ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaꞈ nyi hk'a shuˍ ehˍ online awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ piˇ ve htaꞈ te chehˇ ve, maˇ te g'a ve teˇ hpaˍ k'o chi ve htaꞈ g'a cuˇ leh te k'ai chehˇ ve, chi pa taw, mawˬ mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon maˇ g'a lawˬ la kaꞈ, maˇ lawˬ g'a kaꞈ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve bon yehˬ lonˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peuˬ ve bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ k'o bon lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi a, g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ve a dawˇ cawˇ k'o chi ve a ceuˬ ve, dawˇ cawˇ a k'o ceuˬ ve, ceuˬ k'o faˍ ve, Laˇ huˍ awˬ faˍ ve, faˍ laˇ k'o, chi ve a nyi ma hk'aw gaˬ ve, bon hkawˇ teˇ hpaˍ na ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Na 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 k'o, saˍ laꞈ chi ve bon maˍ hkawˇ na sha na sha k'o, awˬ leh meuˇ k'o htaꞈ ma hpehꞈ yawˇ ve fan hpehꞈ ve, hpehꞈ k'o chaw yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ ve, yawˇ htaꞈ chiˇ tu piˇ ve, yawˇ hkawˇ na ve, yawˇ hk'a k'oˆ ve hk'a peuˬ na ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi hk'e te a laˇ k'o, ngaˬ hui local church k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Shu ve saˍ laꞈ k'o, mvuhˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ leh bon lawˬ ve te chehˇ ve, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ k'o maˇ te laˇ ve, oˇ nyi ma chi chi hk'e te pa k'ai la ve aꞈ, g'a faˍ la ve. Chi pa taw mvuhˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, bon hkawˇ teˇ k'o ngaˬ hui g'a na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh chehˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ a tcuh gaˇ ve awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai k'o, internet daꞈ a laˇ k'o, leh online hk'oˆ ceh bon lawˬ leh shu aꞈ maˇ cuˇ cuˇ te chehˇ kaꞈ, teˇ hpehꞈ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve. Chi pa taw oˇ hk'e hpehꞈ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve nyi ma shiˍ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve nyi ma shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ceh ceh k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maˇ mehˉ k'ai g'a tuˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ cawˬ la ve le, hk'aˬ hk'e te laˬ leh ngaˬ hui geh hk'aˬ hk'e te gaˬ la, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ tuˬ ve le. Tawˇ pa teˇ k'o ngaˬ hui suhˆ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ venˇ hk'aw lo ti gaˇ k'o, ti teꞈ tuˬ ve heˉ laˇ. Maˇ heˆ k'o htaiˇ miˬ paˉ lo te tawˆ la ve heˉ paˍ miˬ paˉ lo caˉ tawˆ la ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ti ve teˇ yanˇ na yawˇ ve awˬ pon k'oˍ awˬ htiˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpui a leh, ngaˬ hui ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hk'a lehˬ duˇ a leh miˬ hkuiˇ hk'a dehꞈ keu leh g'a ti keu ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yawˇ htaꞈ htiˇ a laˇ ve awˬ htiˆ kaꞈ hpeuꞈ baˬ leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ duˇ taˍ ve ngaˬ hui aꞈ hawˍ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ti keu ve bon hkawˇ hpehꞈ htaˇ, maˇ la g'a ve pa taw, maˇ mehˍ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui geh lo nawꞈ, ngaˬ hui geh lo yeˬ la ve bon hkawˇ chi awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve, awˬ venˇ maˇ venˇ leh awˬ cehˬ ceh daꞈ ve bon hkawˇ maˇ hpehꞈ tuˬ ve, chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ taˍ ve le, hk'aˬ hk'e te leh laˬ ve le, ngaˬ hui geh hk'aˬ hk'e te gaˬ la ve le k'oˆ ve shehˆ hk'ehꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ hk'ehꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ teˇ hk'awꞈ taˍ tawˆ la ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi sheˍ htaˇ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, တိုက်ကြီးခုနှစ်တိုက် le, miˬguiˬ awˬ peˆ leˆ awˬ peˆ leˆ te leh awˬ peˆ leˆ pehˍ ve suhˍ peˆ leˆ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui Aˍshaˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui Asia k'oˆ ve, Aˍshaˆ teˇ taw ve chaw, chi ve miˬguiˬ teˇ peˆ leˆ cawˬ ve, awˬ k'aw tcuh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve awˬ naw paˉ lo cawˬ ve Europe tehꞈ k'oˆ ve, ဥရောပတိုက် k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ k'oˆ ve chaw awˬ na hpawˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ miˬguiˬ teˇ peˆ cawˬ ve, awˬ hawˉ hpawˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ miˬguiˬ teˇ peˆ cawˬ ve, oˇ k'o, miˬguiˬ chi ve awˬ na hpawˇ lo a ngeu tiˉ biˇ taˍ ve Antarctic k'oˆ ve, a ngeu tiˉ biˇ ve တိုက် kaꞈ teˇ တိုက် cawˬ ve, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo cawˬ ve Australia တိုက် k'oˆ teˇ maˬ kaꞈ cawˬ ve, k'o chaw naˆ teˇ hpaˍ chehˇ ve Africa တိုက် k'oˆ ve, Africa k'oˆ chehˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ suhˍ peˆ leˆ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e suhˍ peˆ leˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ taˍ tawˆ la ve awˬ ti lehˬ, Aˍshaˆ, Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yoˬ. Aˍshaˆ တိုက် k'oˆ ve Aˍshaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ cawˬ tawˆ la ve law. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ cawˬ tawˆ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pehˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ moˍ shehˆ moˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ moˍ chi awˬ, miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ moˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Iˍraˍ mvuhˇmiˬ, Iˍraˆ mvuhˇmiˬ, chi ve awˬ pawˆ awˬ keu lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, Saudi hk'e ve mvuhˇmiˬ naˉ neˬ le, miˬguiˬ lonˉ teˇ maˬ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve awˬ k'aw ji အရှေ့အလယ်ပိုင်း k'oˆ naˉ maˇ hkawˇ k'o le, အရှေ့အလယ်ပိုင်း hk'aw lo tawˆ la ve hpaˍ shaˍ hk'aw lo nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ BC 2000 hk'awꞈ hk'e htaˇ taˍ cawˬ la ve Zoroastrian k'oˆ ve, Zoroastrian k'oˆ ve hpaˍ shaˍ chi awˬ BC 1300 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ tawˆ la ve oˇ teˇ taw yoˬ. K'o, Hkriꞈ yaˇ k'o, Christianity tehꞈ k'oˆ ve le, Christianity tehꞈ yehˇ ve, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ maˇ k'oˆ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve BC 4 hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw 7500 laˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, 2500 laˬ g'aˇ lehˬ, shehˆ pun teˇ pun lehˬ, chi Hkriꞈ yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˇ lanˇ awˬ hk'aw lo g'a shiˍ ve yoˬ. Islam k'oˆ ve teˇ moˍ chi AD 507 hk'awꞈ hk'e htaˇ tawˆ la taˍ ve Saudi teˇ hpaˇ lo tawˆ la ve yoˬ. Baha'i k'oˆ ve teˇ moˍ k'o cawˬ sheˍ, AD 1819 hk'awꞈ hk'e htaˇ htaꞈ tawˆ la ve. Chi ve awˬ hk'aw leh miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw lo, a sheˆ lehˬ paˇ teˇ taw lo cawˬ la ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ awˬ ve cawˬ ve awˬ moˍ lonˉ ngaˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo k'o hk'a leh, ngaˬ hui miˬguiˬ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve miˬguiˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ hawˉ teˇ taw naˉ, a sheˆ taˍ paˇ k'oˆ ve teˇ taw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui India mvuhˇ miˬ hpawˇ teˇ taw naˉ, India nyi pawˇ hk'e ve teˇ taw hk'aw cawˬ ve chaw, Hindu oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ BC 2000 hk'awꞈ, oˇ paˇ awˬ naˉ 2300 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo teˇ naꞈ k'a cawˬ ve k'o, Jains tehꞈ k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve, chi kaꞈ Hindu shuˍ shaˉ shaˉ ve, BC 599 hk'e htaˇ taˍ cawˬ la ve k'o, Buddha lehˬ, Buddha awˬ liˇ a yuˬ ve chi ve kaꞈ BC 563 hk'awꞈ hk'e htaˇ taˍ cawˬ la ve k'o, Sikh tehꞈ k'oˆ ve, Sikh k'oˆ ve chi kaꞈ Kaˇlaˇ teˇ moˍ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw leh AD 1569 hk'awꞈ hk'e htaˇ cawˬ la ve chi ve a, ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇ miˬ ve, ngaˬ hui a sheˆ paˇ ve awˬ hawˉ teˇ taw naˉ, kaˍbaˆ a sheˆ taˍ paˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ hpaˍ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ shehˆ moˍ teˇ moˍ lo k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ mehˉ k'o, kaˍbaˆ a sheˆ paˇ k'o, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ ve shu g'uˇ suhˍ hpawˇ lo chehˇ ve, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ, Koˇriˇyaˇ mvuhˇ miˬ, Jaˍpaˍ mvuhˇ miˬ hk'e ve teˇ taw lo keuˆ la ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi, Taoism tehꞈ k'oˆ ve, Taoism k'oˆ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ BC 604 hk'awꞈ htaˇ cawˬ la ve, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ maˇ awˬ yehˇ ve Confucius yehˇ ve, Confucius k'oˆ ve chi kaꞈ BC 551 hk'awꞈ hk'e htaˇ taˍ cawˬ la ve, Jaˍpaˍ lo yehˇ ve Shintoism k'oˆ ve chi kaꞈ BC 600 hk'awꞈ hk'e htaˇ cawˬ la ve. K'oˆ gaˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, yaꞈ sheh k'oˆ ve miˬguiˬ ve hkawꞈ suhˍ peˇ leˇ awˬ hk'aw lo, chi ve a shaˆ k'oˆ ve mvuhˇ miˬ teˇ peˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, awˬ k'aw ji teˇ moˍ, awˬ hawˉ hpawˇ teˇ hpaˍ, awˬ na hpawˇ teˇ moˍ hk'e te leh tawˆ la taˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇ miˬ lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ peh jaˇ chi, chi ve awˬ moˍ lonˉ a k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui pehˇ pui sha pui ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ moˍ ehˉ ca k'oˆ k'o, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ ve awˬ liˇ hk'a biˇ cawˬ ve a shaˆ mvuhˇ miˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, chi ve awˉ lawˉ peuˇ nawˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ hto laˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇ miˬ ve bon liˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw lo te leh ngaˬ hui geh lo mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ a shaˆ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo maˇ laˬ laiˬ te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ aˉ leh awˬ laˬ ve, chi ve awˬ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ chi ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ hpaˍ lo k'ai taˍ ve le k'oˆ ve, nyiˇ taw teˇ taw htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇ miˬ naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˍ yoˬ naˉ, Yuˇdaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ve Yuˇdaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve hkawˇ htaꞈ naˍ pon hk'a leh g'a kaˇ leh awˬ to peu g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ henˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve chaw chi teˇ moˍ chi awˬ, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ tiˉ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ awˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui yaw ve tawˇ hkawˇ awˬ, Aˍraˍmiˆ hkawˇ tiˉ yehˇ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ maˇ yehˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Aˍraˍmiˆ hkawˇ tiˉ yaw leh bon maˍ ve, k'o g'a na paˍ kaꞈ oˇ hk'e hkawˇ tiˉ na leh shiˍ chehˇ ve, Yeˍsuˆ a shaꞈ awˬ hk'aw lo ve Yuˇdaꞈ chaw, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve a peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve a ciˉ k'awꞈ k'ehˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ laꞈ g'awˇ awˬ co-e te leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ te leh bon k'awꞈ maˍ toˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e Liꞈ hpu suhˉ ve awˬ co-e teˇ hkui ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu suhˉ chi, Heˍlaˍsaˆ liꞈ te leh bvuhꞈ a ve pa taw, Heˍlaˍsaˆ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu suhˉ a henˇ a te k'o, Heˍlaˍsaˆ liꞈ maˇ henˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi, awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ puiˇ choˬ kaˬ lo laˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon maˍ toˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ chaw hkawˇ yaw ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ te leh Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ geh lo gaˬ e htaˇ, Aˍraˍmiˆ hkawˇ maˇ yaw, Yeˍsuˆ yaw a ve tawˇ hkawˇ maˇ yaw. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ tiˉ yaw, tawˇ hkawˇ pa k'ai awˬ naˉ, Aˍraˍmiˆ tawˇ hkawˇ yehˇ ve htaꞈ te leh, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'awꞈ yaw yehˇ k'ai-oˬ. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ Aˍraˍmiˆ hkawˇ yaw maˍ ve htaꞈ Heˍlaˍsaˆ liꞈ mehˆ te k'awꞈ bvuhꞈ. Ca taw Heˍlaˍsaˆ liꞈ chi awˬ maˇ henˇ k'o maˇ hpehꞈ tcuhˉ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve tcuhˉ kuiˬ a shiˍ g'a g'a henˇ ve k'oˆ ve chi, chaw hk'aw lo laˬ htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, Eˍlaˍsaˆ hui ve tawˇ hkawˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ maˇ k'awꞈ hoˆ zuhˇ taˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ te aˉ leh bon hkawˇ chi awˬ hk'aw le ngaˬ hui Anˍtiˆawˍ hpawˇ lo te aˉ leh Aˍshaˆ Maˇnaˇ hpawˇ lo te leh, oˇ Uˇyawˇpaˆ Europe mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo a htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Roˉmaꞈ, Iˉtaˍliˍ mvuhˇmiˬ Roˉmaꞈ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ lo Hkriꞈ yaˇ chi bon tcuhˉ peuˬ k'awꞈ hpehꞈ a laˇ leh, oˇ kaˬ lo poˆ k'oˆ ve, pa pa lonˉ hui chehˇ leh bon tcuhˉ peuˬ k'awꞈ taˍ kawꞈ leh Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ te k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo a htoꞈ ma g'a k'awꞈ yehˇ le k'o, Laeˍteˍ. Roˉmaꞈ chaw chaw Laeˍteˍ hkawˇ yehˇ ve chi beuꞈ caˍ buˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ htaˇ Laeˍteˍ hkawˇ tiˉ g'a yehˇ chehˇ ve Laeˍteˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Laeˍteˍ hkawˇ g'a yehˇ ve, chi pa taw Roˉmaꞈ chaw ve chehˇ ve cawˬ ve, Roˉmaꞈ chaw ve bon yehˬ te ve, Roˉmaꞈ chaw ve laꞈ ka awˬ lawn hk'e ve teˇ hpaˍ chaw g'aˇ hteꞈ yaꞈ nyi bon yaˇ awˬ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon hkawˇ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ yaꞈ k'aw awˇ pawˆ awˬ leh meuˇ Iˉtaˍliˍ lo leh Roˉmaꞈ venˇ lo leh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la ve. Roˉmaꞈ lo te leh Roˉmaꞈ chi mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'awꞈ uiˍ la ve, k'awꞈ te bon yaˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'awꞈ te leh le, Constantine jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ te leh teˇ pawˆ le, Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ lo, Uˇyawˇpaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ leh shu aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la jaˇ ve Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ la htaˇ, Uˇyawˇpaˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hoꞈ ha teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Teˇ ceuˬ k'awꞈ pa k'ai-oˬ. Yuˇdaꞈ chaw geh chehˇ htaˇ k'o teˇ ceuˬ, Heˍlaˍsaˆ gaˬ k'o teˇ ceuˬ, Roˉmaꞈ geh lo gaˬ k'o teˇ ceuˬ, Uˇyawˇpaˆ k'oˆ ve Europe geh lo gaˬ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la leh, oˇ kaˬ lo k'awꞈ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ la ve maꞈ bawˆ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te ve, maˇ k'awꞈ shoꞈ shaꞈ ve, k'awꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ ve awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve te ve, poˆ lonˉ pa pa lonˉ leh jawˇmawˇ aˉ yaˇ veh daꞈ ve k'awꞈ te leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ yawˇ hui hkawehˇ kuiˬ ca leh Puritan Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Anglican Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Aˍmeˍriˆkaˆ taˆ lo le, Aˍmeˍriˆkaˍ hpawˇ lo k'awꞈ hpaw-e ve, oˇ kaˬ lo k'awꞈ hpaw-e leh oˇ kaˬ lo bon yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ la htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ lo hpaw-e ve teˇ yanˇ yawˇ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw a htoꞈ ma cawˬ ve, America Dream tehꞈ k'oˆ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ ve zuhꞈ maˆ k'oˆ ve yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Zuhꞈ maˆ chi yawˇ hui chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ, Uˇyawˇpaˆ, Europe hk'aw lo ve hk'e le chehˇ ve cawˬ ve awˬ htaiˍ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ, uˉ peunˍ ve awˬ liˇ yoˬ k'o democracy tehꞈ k'oˆ ve democratic yehˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, uˉ peunˍ ve awˬ liˇ kaꞈ daꞈ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aw g'a uiˍ la mvuh la leh paw la sha la ve k'oˆ ve chi ve zuhꞈ maˆ htaꞈ yawˇ hui teh taˍ ve awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ chi g'aˇ hteꞈ gu kawˍ ve htaˇ, g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi oˇ ve oˇ hk'e te uiˍ la ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, 1800 hk'awꞈ chaw paˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te la ve chaw hk'awꞈ k'awꞈ te la le. Ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ lo te la ve le. Aˍshaˆ taˆ hpawˇ lo, Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te la, India mvuhˇmiˬ te la ve, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ te la ve, te shaˍ laˇ Yuˇdaꞈ taꞈ kaꞈ India mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai tuˬ te a ve kaꞈ teˇ pawˆ maˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la, maˇ mvuhˇmiˬ lo te la ve hk'e le naˉ, Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ lo ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve a cuˇ leh bon yawˇ hui bon hkawˇ k'awꞈ maˍ laˬ ve le tehꞈ k'o, colony awˬ co-e hpehꞈ pa taw yawˇ hui miˬguiˬ veh ve bawˆ mvuhˇmiˬ caˇ bawˆ yuˬ ve, mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ yuˬ ve pa taw maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ laˬ ve, maꞈ bawˆ g'aˇ kuiˬ lo cawˬ ve daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shaw cuˇ taˇ kaˬ te ve le. Military tehꞈ k'oˆ ve maꞈ yaˇ awˬ moˍ laˬ ve, marches tehꞈ k'oˆ ve taˇ kaˬ te ve awˬ moˍ laˬ ve taˇ kaˬ k'awꞈ te k'ai ve, oˇ ve geh teˇ geh maꞈ yaˇ geh k'o bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ paˇ ve, taˇ kaˬ paˍ geh bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ paˇ leh bon kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ laˬ leh mission k'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o 3M tehꞈ k'oˆ ve, military, marches leh mission k'oˆ ve chi tawˆ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ chi lehˬ, oˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve k'oˆ leh maˇ chaw chi g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ maˇ heˆ. Awˬ chi hk'e ve teˇ laˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ ceh hk'a leh ca maˍ la ve hk'aw uiˍ la ve kaꞈ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ shiˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ shiˍ. Shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi ve ca k'awꞈ te la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ, yawˇ hui chi ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Aˍhkaˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Aˉ laˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon liꞈ maˇ shiˍ law. Liꞈ maˇ shiˍ k'o chaw yaˇ chaw uiˍ la maˇ g'a. Chi pa taw liꞈ henˇ cawˇ yehˬ te laˇ ve, mvuhˇ jiˇ tuˬ lo nawˇ hpaˇ lo te laˇ ve, pa vaiˉ lo te laˇ ve, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ te laˇ ve, liꞈ henˇ tcuh ve, hk'awꞈ yaˇ lo yaˇ k'awꞈ leh liꞈ henˇ tcuh ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te laˇ le k'o, chehˇ a cawˬ sha hpawˇ naˍ hpeuˆ hk'e jaˇ leh chaw suh jaˇ law. Chi pa taw naˆ tsuhˇ taw maˇ taˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ te laˇ ve, naˆ tsuhˇ shiˉ yoˬ teˇ hpaˍ te teh leh naˆ tsuhˇ gu laˇ ve, K'o oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaꞈ awˬ pon k'o, bon tcuhˉ peuˬ kawˍ laˇ ve, bon yehˬ te laˇ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hu tawˆ laˇ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui awˬ shiˉ awˬ kan chi ve htaꞈ g'a caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1900 hk'awꞈ htaˇ ca shehˉ puˍ taˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ yonˍ ve htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ 116 hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. K'awꞈ shawˍ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ca shehˉ puˍ taˍ missionary saˍ laꞈ hui awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui peuˬ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Laˇ huˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ co-e, Laˇ huˍ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh, ngaˬ pa hui ve awˬ co-e, ngaˬ pa hui awˬ co-e teˇ pawˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e lehˬ, shehˆ awˇ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ yanˇ chi mvuh mvuh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ hk'a dehꞈ zuhˉ lehˬ kawˍ leh te laˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ hk'e, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo American Dream tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ te leh, k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve chaw, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ la ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve caˇ maˬ chaˇ naˍ naˍ k'o, prosperity gospel, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'oˆ leh g'a chehˇ sha piˇ ve yoˬ, maˇ g'a naˍ. G'a paw sha la piˇ ve yoˬ, maˇ haˍ g'awˇ. G'a uiˍ g'a mvuh la piˇ ve yoˬ, maˇ g'a shonˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ha lehˬ ve yoˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ g'a cawˬ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aˇ lawˉ awˇ maˬ cuˇ leh, lehˬ caˇ maˬ maˇ hkawˇ k'o caˇ maˬ chaˇ taˍ k'oˆ ve naˉ. Bon hkawˇ chi ve chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ dawˇ k'o yawˇ chehˇ ve cawˬ ve hk'a peu-eˬ Europe hk'a ve hk'a shuˍ ehˍ uiˍ la tuˬ awˬ pon k'oˆ k'o, cawˇ kaꞈ ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ lo maˇ hawˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi ve chaw hk'awꞈ kaˬ lo loꞈ e k'o, Kaoˍliˇ teˇ hpaˍ Korea geh loꞈ e ve, oˇ kaˬ lo loꞈ e ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la ve, Singapore loꞈ e ve, Malaysia loꞈ e ve te aˉ leh ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ, shu mvuhˇmiˬ lo kanˉ ca te caˇ ve, ca ga caˇ ve teˇ hpaˍ pa k'o, shu mvuhˇmiˬ lo ca hk'aw k'ai ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ hui paw sha tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ jaˇ taˆ la ve. Chi ve lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ vawˆ ciˇ taˍ ve bon hkawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ vawˆ ciˇ taˍ ve bon hkawˇ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, a shu htaˇ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ le le uiˍ la ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ vawˆ ciˇ taˍ ve chaw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ to chehˇ a cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la tuˬ le, holistic mission tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le hpawˇ uiˍ la ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ chi htaꞈ vawˆ ciˇ leh te laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ uiˍ la chehˇ-oˬ ve pa taw, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ tuˬ loˍ ve. Chi ve hk'aw maˇ chehˇ yeˬ leh, chaw pawˆ nehˉ oˇ pawˆ nehˉ chaw te oˇ te te k'o, a htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le k'o, mehˇ tuˬ ve, ceˇ cawˬ mehˇ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mehˇ tuˬ ve, a shu yawˇ hk'aw yawˇ awˬ hk'awꞈ ve naˍ maˇ sheˍ shehˍ hpehꞈ la tuˬ ve. Chi pa taw a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ nyi ma k'aw leh nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˬ la ve uiˍ la ve maˇ mehˇ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e le tiˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve law. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve, England mvuhˇmiˬ le Newcastle venˇ awˬ hk'aw lo 148 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve bon yehˬ chi a htoꞈ ma pa taw g'a hawˉ baiˬ ve le, hpaꞈ yehˬ hpehꞈ ve le, bon yaˇ maˇ cawehˬ ve, a htoꞈ ma pa taw maˇ cawehˬ ve le, bon hk'aˇ maˇ g'a-o ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a tiˉ k'ai ve kaꞈ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ naˉ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ bon lawˬ ve pa taw, chaw mawˇ suh peuˬ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon a maˇ ca ve pa taw leh, bon lawˬ paˍ maˇ cawehˬ ve kaꞈ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh, baˬ naˉ-oˬ ve hk'e le chaw hk'a peu-eˬ hpaw-e peuˬ ve pa taw, bon yehˬ ceh g'a te-a ve kaꞈ hpehꞈ k'ai la tuˬ yoˬ naˉ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ lehˬ bon yehˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi, chi teˇ tawn awˬ hk'aw beh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 1 te leh 20 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui tawˇ pa haˉ yehˇ leh maˍ ve aꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ na g'a ve aꞈ pa taw, g'a k'awꞈ hto maˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ bon maˍ ve aꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 1 te leh 20 awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ g'uiˬ po paˇ lo Yeˍsuˆ k'awꞈ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ geh hpawnˬ laˬ ve pa taw, g'uiˬ po hk'aw cawˬ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw yawˇ ca mui loꞈ mui taˍ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ tawˇ pa haˉ te leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ mui taˍ ve dawˇ mawˬ a nyi mvuhˇ haw meuˇ chehˇ ve, naˇ naˇ te chehˇ ve, yaꞈ pa taw teˇ kaꞈ kaꞈ g'awˇ ciˇ a tuˬ yoˬ. G'uiˬ pfuhˍ paˇ k'o chaw hk'a biˇ hpoˆ nyi a ve yoˬ. Oˇ ve a nyi leh hk'e leh, Chaw chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ, chaw chi teˇ hpaˍ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve pa taw, tawˇ pa haˉ awˉ lawˉ te maˍ ve ceˇ. Yawˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Na sheˍ. Pfuhˍ lo chehˇ ve nawˬ teˇ hpaˍ na sheˍ. Awˬ yawˇ sheˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ yawˇ ca sheˍ ve yoˬ. Yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'aw puiˉ lo ce leh, ngaˆ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui te lo ce leh, miˬ shaˍ maˇ naˉ ve pa taw teˇ co haˉ yeˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yeˬ oˇ ve awˬ geu maˇ nawꞈ ve pa taw, mvuhˇ nyi tawˆ la htaˇ haw jaˇ cheˆ jaˇ leh nawˬ k'ai goˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ chuˇ de lo ce ve yoˬ. Aˉ chuˇ buiˇ uiˍ la leh awˬ yeˬ htaꞈ hoˆ ve pa taw, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Peuˬ leh, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve yoˬ. Awˬ yeˬ yeˬ la uiˍ la leh awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ shiˍ 30 pun, 60 pun, 100 pun maˇ la ve yoˬ. Kaˇ tuˬ naˍ paw cawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ na-oˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ ve tawˇ pa chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ lo k'oˍ hk'aw mui-a leh pehˬ shaˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te k'oˆ maˍ piˇ ve, yawˇ maˍ ve bon hkawˇ a caˉ daꞈ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma yawˇ shiˍ ve pa taw, chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve, chi ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ na g'a. K'o, coˇ mui-a ve chaw teˇ hpaˍ na g'a naˍ maˇ na g'a naˍ maˇ shiˍ. Liꞈ ka naˉ 10 hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ shu maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw leh tcuh yaˇ 12 g'aˇ. Yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw tcuh yaˇ 12 g'aˇ tiˉ maˇ heˆ, awˬ nu chaw kaꞈ cawˬ sheˍ. Yawˇ htaꞈ tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn ca na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw hui lehˬ, hk'a peu-eˬ tawˇ pa haˉ tiˉ g'a te maˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui nyi ve kaꞈ nyi maˇ mawˬ, yawˇ hui kaˇ ve kaꞈ na maˇ g'a. Chi hk'e maˇ heˆ k'o, yawˇ hui k'awꞈ hpfuhˆ la leh, yawˇ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ nawˬ hui maˇ na g'a leh laˇ? Na maˇ g'a ve k'o, tawˇ pa haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ ve le? Awˬ yawˇ sheˍ paˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw puiˉ lo bon hkawˇ sheˍ ve awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ cawˬ haˉ Saˍtanˍ laˬ leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo sheˍ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ sheˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˉ pui de lo sheˍ ve awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh teˇ cawˬ haˉ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ geu maˇ nawꞈ ve pa taw, teˇ tcuhˉ teˇ jaw ceh tiˉ teꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ bon hkawˇ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ yawˇ hui luˬ k'ai ve yoˬ. Aˉ chuˇ je lo sheˍ ve awˬ yawˇ lehˬ, yawˇ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ, chiˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ha lehˬ ve teˇ hpaˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ hoˆ taˍ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo sheˍ ve awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ shiˍ 30 pun, 60 pun, 100 pun nawꞈ la ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nawˉ lo chaw chi ma ma g'aꞈ toˇ a ve kaꞈ hk'a peu-eˬ peu-eˬ kaꞈ, bon hkawˇ htaꞈ na g'a leh awˬ bon cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. K'o k'o, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw 2500 laˬ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ maˇ ca hpehꞈ g'a. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce ve awˬ yawˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ shaꞈ haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ chuˇ de lo, teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo. K'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ uiˍ la yeˬ la tuˬ maˇ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ti chi hk'awꞈ law le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti lo hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ve awˬ yawˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ti taˍ ve k'o lehˬ, awˬ shiˍ kaꞈ nawꞈ la ve yoˬ. Mehˉ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai, hk'aˬ co chi co kaꞈ yeˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, chaw hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ paˍ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Awˬ yawˇ awˬ yawˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui teˇ hpaˍ maˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn kaꞈ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw hk'e le ve nyi ma shiˍ, oˉ k'oˍ heh ve, maˇ na gaˇ puiˉ ve, naˍ paw htu ve, Laˇ huˍ hkawˇ le oˉ k'oˍ heh ve, naˍ paw htu ve, teˇ paˉ kaˇ k'o teˇ paˉ tawˆ-e ve, chaw maˍ maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la k'o, bon liˇ chi mehˉ k'ai la ve yoˬ. Miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ yeˬ awˬ yeˬ la ve teˇ cawˬ yeˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ, Fawˉ mehˍ ve ciˍ yaꞈ ve dawˇ haˍ ve teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ geu maˇ nawꞈ ve pa taw, teˇ cawˬ haˉ nawˬ k'ai ve yoˬ k'o, awˬ geu maˇ nawꞈ. Awˬ geu oˇ ve chi a htoꞈ ma le, yonˍ ve, yonˍ ve k'oˆ chi naˉ chaweh g'a tcuhˆ ve, yeˬ jaˇ ve suhˆ cehˬ lehˬ awˬ geu naˉ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve koˆ koˍ cehˬ lonˉ lehˬ, awˬ geu maˇ naˉ mehˍ hk'aˬ teˇ hkui hpfuhˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ geu naˉ ve suhˆ cehˬ lehˬ, mvuhˇ haw meuˆ kaꞈ maˇ paiˍ, iˉ kaˆ lonˉ kaꞈ maˇ lonˉ chi, awˬ lawn k'o yawˇ miˬguiˬ hk'aw naˉ chaweh loꞈ e ve pa taw, yonˍ hehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ paiˍ. Miˬ shaꞈ paˉ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ k'oˆ chaw, caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e le heuˆ ve, nuˇ shawˍ chaw nuˇ tawˇ heuˆ hk'e le ve, bon heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ ve haˍ kuiˬ gaˬ k'o, yonˍ ve yonˍ hk'aˇ maˇ yeˬ ve pa taw, k'oꞈ hpfuhˇ k'oꞈ e ve, k'oꞈ luˬ k'ai ve, oˇ hk'e ve maˇ la k'o lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi mehˉ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ k'o, aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh ha lehˬ ve ceˇ mehˍ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ ngaˬ hui shawˍ taˍ ve yoˬ. K'o, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, paw sha ve hpehꞈ sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, aˉ yanˇ kanˇ paˆ taˇ pyawˬ chi ve teˇ hpaˍ, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ k'o, G'uiˬsha hpawˇ ha lehˬ ve chi awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw yaˇ ve chi a teˇ pawˆ teˇ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a k'oˆ ve chi hk'a caˇ e yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw lehˬ, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ lehˬ, laꞈ shiˍ k'oˆ meuˇ hui kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo teˇ k'o, maˇ paw sha ve kaꞈ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ naˉ. Chaw kaw lo k'oˆ ve oˇ hk'e ve chi awˬ htoꞈ ma, aˉ chuˇ buiˇ hoˆ a ve pa taw awˬ shiˍ maˇ nawꞈ g'a k'o, awˬ yeˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ meh, awˬ yeˬ tuˬ yeˬ ve yoˬ, awˬ cehˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Awˬ cehˬ teˇ hpaˍ ve awˬ lonˉ ma awˬ bon awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a leuˆ yuˬ a ve kaꞈ, nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve law. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Chi pa taw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hoˆ zuhˇ jaˇ k'o kaꞈ, daꞈ ve awˬ bon maˇ tawˆ la g'a k'oˆ ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ laˇ k'o kaꞈ, yaꞈ k'o yaꞈ sheh k'oˆ leh hpehꞈ sha ve paw sha ve maˇ naˍ maˇ gawˬ ve ceh tiˉ te k'ai laˇ k'o, chi ve chaw awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la g'a ve bon yawˇ shiˉ yawˇ hpehꞈ ve pa taw, bon yawˇ oˇ ve teˇ ceuˬ, caˇ maˇ chaˇ taˍ k'oˆ ve prosperity tehꞈ k'oˆ ve bon yawˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a, maˇ g'a yeˬ la tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ ceuˬ chi miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo maˇ g'a ce tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ na yuˬ hkanˍ yuˬ ve pa taw, awˬ leh hk'a gaˬ shaˉ caˆ yeˬ leh, suh law hk'a te ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ caˇ htaꞈ caˇ maˇ maˇ la ve, ca shehˉ puˍ taˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˉ ve awˬ yanˇ te leh, yaꞈ nyi 116 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Lawˇ mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ caˇ htaꞈ caˇ maˇ hk'a biˇ maˇ la chehˇ ve chaw, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo yeˬ ve awˬ yanˇ hk'e le awˬ bon cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve. Chi pa taw, 100 pun k'awꞈ maˇ la leh awˬ bon g'a ve, yeˬ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn ehˉ shehˆ maˍ cawˬ ve yoˬ. Bon miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yanˇ, 100 pun ve awˬ shiˍ nawꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ g'a te tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ g'a kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve naˍ paw awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 maˬ, ka naˉ ehˉ 9 te leh 17 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ nyi ma hk'aw yonˍ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ g'a yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw leh Heˍlaˍsaˆ chaw peu daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, yawˇ htaꞈ hk'a kuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ bon hk'a biˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh kuˬ tuˬ le? Yawˇ awˬ lawn maˇ kaˇ jaw ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh yonˍ tuˬ le? Maˍ piˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh kaˇ tuˬ le? Chaw htaꞈ maˇ k'ai tcuh ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ le? Chi hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hui ve hkui sheh lehˬ, hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shu yonˍ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yonˍ ve lehˬ g'a kaˇ ve pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ, Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu htaꞈ shu hto laˇ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve, kaˇ tuˬ awˬ pon hto laˇ paˍ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, oˇ Kaˇlaˇ hpu USA mvuhˇmiˬ lo ve Kaˇ laˇ hpu shaˍ naꞈ missionary kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hto laˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ ve, yonˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon bon hkawˇ kaˇ tuˬ loˍ ve, kaˇ tuˬ awˬ pon g'a k'ai peuˬ ve, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shu htaꞈ g'a k'ai peuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ k'ai peuˬ k'o ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'uiˬ po lonˉ nyi ma cawˬ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po leh suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lehˬ awˬ na lo cawˬ leh suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lehˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo yaꞈ e ve iˉ kaˆ lehˬ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw loꞈ e ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ, laˇ suh laˇ shaˆ g'uiˬ aꞈ kehˉ nehˬ jaˇ kuiˬ lo cawˬ ve pa taw, iˉ kaˆ tawˆ e maˇ gaˬ teuˇ a ve suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po toˇ ve Heˍraˍ moˍ hk'aw hk'oˆ lo ce la ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ, a ngeu kuiˬ ce la ve teˇ hpaˍ cuˇ leh iˉ kaˆ daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ g'uiˬ po chi awˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ ciˇ toˇ leh bon maˍ toˇ ve hk'e le, Peˍtruˆ kaꞈ g'uiˬ po chi awˬ hk'aw lo ngaˇ ca ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lehˬ, aˉ lehꞈ mehˬ jaˇ ve pa taw, aˉ lehꞈ aꞈ kehˉ teˇ chi pun mehˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve to nu shaꞈ chehˇ maˇ g'a. A yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'e le ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve bon hkawˇ shu htaꞈ k'awꞈ caˉ leh maˍ k'ai ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ teˇ nyi k'o, htoꞈ ma pa taw nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve le tehꞈ G'uiˬsha na, ngaˬ bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve awˬ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ maˇ maˍ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ maˇ maˍ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ ve le. Awˬ, bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ jaw ve chaw geh ceh tiˉ maˍ k'oˆ meh, bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ jaw ve chaw ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ ve. Tawˇ paˉ teˇ ngaˬ hui geh lo uiˍ la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ leh, maˍ piˇ, Sunday school k'oˆ leh maˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve, yawˇ kaꞈ awˬ taˇ awˬ taˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve, chi pa taw yawˇ hui shiˍ la ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve hk'e yawˇ hui shiˍ la ve, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo church school tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ g'uiˬ law sha law maˍ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve awˬ geu tcuhˆ naˉ yeˬ leh zuhˆ ehˍ hpehꞈ k'ai ve teˇ hpaˍ hpehꞈ htawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi sheˆ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ maˇ henˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw uiˍ la mvuh la tuˬ ve haˍ jaˇ ve yoˬ. Shu beˬ sha jaˇ ve yoˬ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo k'o 18 hk'awꞈ hawˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a maˍ k'oˆ ve ceˇ, a suˉ yaꞈ awˬ liˇ te leh tawˍ a ve chi pa taw dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve, mehˇ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˇ tuˬ ve, yaˇ taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ mehˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon bon hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ chehˇ tuˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ hui aˉ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ bon hkawˇ hk'a leh g'a maˍ piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ bon hkawˇ hk'a leh na ve hk'aw lo, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ a htaˇ, maˇ mehˉ k'ai g'a leuˉ leh uiˍ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ teˇ ha pun ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ lehˬ, hk'a shuˍ ehˍ laˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'o ve chaw ceh tiˉ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ g'a ve yoˬ. Maˇ hk'o ve chaw maˇ g'a. Bon hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ hui maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ hk'a peu-eˬ g'uiˬ pfuhˍ lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve le yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaꞈ naˉ ve 3:20 awˬ hk'aw lo, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh hpaw laˇ ve chaw geh ngaˬ loꞈ e leh ngaˬ yawˇ geh teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, a yeˇ uiˍ ve awˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma chaw htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ a ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, k'awꞈ keu maˇ g'a-oˬ ve naˉ. Ngaˬ hui pun k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ biˇ a k'o, k'awꞈ keu maˇ g'a-oˬ, keu a k'o sheˆ ve, hk'a peu-eˬ g'a yuˬ baˬ tuˬ ve. Ca taw iˉ kaˆ awˬ suhˉ heuˆ gaˇ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui naˬ bawehˬ duˇ paˍ teˇ hpaˍ naˉ, iˉ kaˆ awˬ suhˉ daꞈ daꞈ ve heuˆ gaˇ k'o, iˉ kaˆ taˇ shiˉ la, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ chawꞈ tawˆ naˬ bawˬ hk'aw, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ chawꞈ tawˆ shu g'aˇ hteꞈ piˇ, iˉ kaˆ awˬ suhˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui g'a yehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ yuˬ baˬ g'a ceh k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ loꞈ la la. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ yuˬ baˬ g'a htaˇ hehꞈ, bon hkawˇ loꞈ la tuˬ yoˬ. K'oˆ k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'e k'o, ma chaw hk'e ve piˇ chaw hk'e k'o, yawˇ hui ve bon daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo yonˍ leh awˬ tcuhˆ awˬ geu naˉ jaˇ-oˬ ve, yawˇ hui awˬ bon daꞈ awˬ liˇ teˇ meh neˇ awˬ liˇ g'a yuˬ a pa awˬ geu naˉ jaˇ-oˬ ve pa taw, bon hkawˇ ca loꞈ e g'a tuˬ ve haˍ jaˇ le. Ma chaw teˇ hpaˍ, bon daꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ loꞈ e tuˬ ve haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo bon hkawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˉ pui sha pui aꞈ pa leh, Liꞈ hpu htaˇ hpu aꞈ pa yuˬ ve chaw vaiˇ ve sha ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ chaw taˇ bawˬ taˇ kawˆ awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ 10:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw hk'aw laˬ ve chaw hiˉ yuˬ tuˬ, hk'oˆ yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve ceˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ 5 naˉ ve 5:8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, nawˬ hui ve neˇ haiˬ caˇ paˍ leh a shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon ca caw nyi toˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. K'o, neˇ haiˬ laˬ ve leh chaw hk'aw laˬ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui geh luˬ tuˬ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ laˬ ve awˬ, a shaꞈ teꞈ ve leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon ve hk'a biˇ piˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ awˬ vuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Sho cuˇ yuˬ leh ngaˬ hui suhˆ baˆ lo dawˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ loꞈ e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw loꞈ e ve le? Sho cuˇ heh jaˇ ve pa taw loꞈ e ve laˇ? Maˇ heˆ. Sho cuˇ heh jaˇ leh loꞈ e ve dawˇ k'o, sho cuˇ oˇ ve yuˬ leh nawˬ haˉ pui htaꞈ dawˆ piˇ a nyi, awˬ kaˍ awˬ nu sho htaꞈ k'awꞈ dawˆ piˇ a nyi, maˇ loꞈ e. Aˬ htoꞈ ma suhˆ baˆ hk'aw loꞈ e ve le? Heh jaˇ ve sho cuˇ loꞈ la tuˬ k'o, suhˆ baˆ chi chehˇ kuiˬ yaꞈ piˇ a ve, loꞈ la loꞈ la k'oˆ leh yaꞈ piˇ a ve pa taw leh, chehˇ kuiˬ piˇ a ve pa taw, sho cuˇ loꞈ ve g'a ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a biˇ loꞈ la tuˬ chehˇ kuiˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la k'o, aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ le? Kanˉ te a laˇ ve yoˬ. Covid-19 ve awˬ pfuhˇ ma ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo loꞈ e a laˇ k'oˆ leh, shaˉ g'awˬ caˆ teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ hk'oˆ teˇ hpaˍ, nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ hk'aw lo loꞈ e kanˉ te a laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ maˇ laˇ k'o, chaw yaˇ chi suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma shiˍ hk'aw lo loꞈ la kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tawˇ yaw hkawˇ kaꞈ na sha la ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ hpu la kehˬ la ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw dawˇ sha la ve yoˬ. Leuˉ leh biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chaw bon hkawˇ loꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, haˉ pui hk'e heh ve nyi ma shiˍ taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Awˬ shaˍ hk'e le na yuˬ puiˉ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ci laˇ liꞈ ka naˉ ve 36, ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ piˇ laˇ tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ ve leh awˬ shaˍ hk'e le na yuˬ puiˉ ve nyi ma chi pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a biˇ chehˇ tcuh leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, hk'aˬ hk'e te bon hkawˇ awˬ shiˍ yuˬ la leh uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ nawˬ lehˬ, bon hkawˇ ngaˬ hui geh lo teˇ ha hpu maˇ la tuˬ awˬ pon lehˬ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ leh a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ e tuˬ ve maˇ cawˬ maˇ la tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ le, Noˉaꞈ hui, Aˍbraˍhanˍ hui, Yoˇsehꞈ hui, Moˉseˍ hui taˍ leh hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw awˬ bon g'a taˍ ve chaw tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ le, Peˍtruˆ kaꞈ le Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh, laꞈ sha vaˇ hpawˇ nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve, bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve, geuꞈ hpehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˇ hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ biˇ ve, geuꞈ kaꞈ tzuhꞈ-e tzuhꞈ-e te ve, yawˇ ve Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ ve haw loꞈ k'oˍ g'a k'awꞈ ngaˬ leh haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ kaꞈ ngaˇ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:1-10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ k'oˆ gaˇ ve, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo a shaꞈ teꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'aˇ hteꞈ maˇ la ve, maˇ la ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui အပေါင်း အပေါင်း plus plus k'oˆ maˇ heˆ, multiply tehꞈ k'oˆ ve အမြှောက် Ngaˇ ngaˇ pawˆ k'o 10 tiˉ g'a ve, ngaˇ ngaˇ multiply te မြှောက် piˇ-a k'o 25 g'a ve. Chi hk'e le naˉ ngaˬ hui bon hkawˇ na yuˬ htaˇ chi hk'e le ve awˬ bon g'a ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ tcuh yaˇ hui teˇ hpaˍ tcuh yaˇ 11 g'aˇ teˇ cawˬ-a ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la htaˇ 120 g'aˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e ceh teˇ cawˬ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ Peˍtruˆ bon maˍ htaˇ 3000 g'aˇ nyi ma pa la ve, 5000 g'aˇ nyi ma pa la ve k'oˆ ve chaw hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi k'o, 2500 laˬ g'aˇ hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Maˇ la tuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ e ve maˇ cawˬ. Bon yehˬ tiˉ k'o chaw maˇ chehˇ leh g'a hoˆ ve kaꞈ cawˬ puiˉ-a teꞈ chiˉ maˇ heˆ sheˍ. A yehˉ uiˍ ve awˬ ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chehˇ leh awˬ yeˬ yeˬ la tuˬ ve leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ shiˍ teˇ shehˍ tiˉ nawˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui ti mi te ve caˬ te ve teˇ hpaˍ caˬ yeˬ te ve teˇ yehˬ teˇ yehˬ te ve, caˬ cehˬ teˇ cehˬ tiˉ te ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chi awˇ ngaˇ cehˬ k'awꞈ tawˆ la leh awˬ nu k'awꞈ tawˆ la ve awˬ shiˍ chi awˬ maˇ nawˇ maˇ hteh g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, caˬ te ve a nyi-oˬ, shaˉ maˇ te ve a nyi-oˬ, iˉ shiˍ cehˬ te ve a nyi-oˬ, nawˬ teˇ cehˬ tiˉ te ve awˬ shiˍ hk'a biˇ k'awꞈ nawꞈ la ve, nawꞈ la ve oˇ ve awˬ yeˬ k'awꞈ te k'o awˬ yeˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ loˍ ve, bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, na yuˬ leh leh tawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, 30 pun 60 pun, 100 pun maˇ la ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca lo yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ mehˉ k'ai g'a. Maˇ mehˬ k'ai g'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ la g'a ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Shaˍsaˍnaˍ vaˇ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai g'a mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Bon yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ shu ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo bon hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh, bon yawˇ oˇ ve hk'a dehꞈ yeˬ la chehˇ leh, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o lehˬ, 100 pun, ngaˬ kaꞈ 100 pun, yawˇ kaꞈ 100 pun, yawˇ kaꞈ 100 pun maˇ la ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma chi yaꞈ k'aw hk'e ve nyi ma leh naˍ, miˬ shaˍ paˇ ve haˉ pui de lo cawˬ ve nyi ma hk'e hpehꞈ chehˇ leh naˍ, aˉ chuꞈ de lo ca yehˬ ve awˬ yawˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ leh naˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ cawˇ ve lehˬ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, chaw bawˬ kaꞈ miˬ maˇ bawˬ ve mvuhˇmiˬ yoˬ. Chaw bawˬ miˬ maˇ bawˬ k'oˆ ve, chaw bawˬ leh maˇ te caˇ kaꞈ miˬguiˬ k'oˆ ve chaw maˇ bawˬ. Awˬ yawˇ teˇ hpaˍ ceh a k'o lehˬ ceh ve, oˇ ve awˬ yawˇ chi yawˇ hk'oˆ yeˬ la ve, nawˬ maˇ te kaꞈ yawˇ hk'oˆ yeˬ la ve. Awˬ sheˉ awˬ sheˉ awˬ sheˉ awˬ sheˉ k'oˆ ve chehˇ ve leh, awˬ sheˉ k'oˆ chehˇ ve, a nyi hk'awꞈ te yaˇ ve, yehˬ hk'awꞈ maˇ te sheˍ kaꞈ k'awꞈ yeˬ law law k'oˆ gaˇ ve. Miˬ maˇ bawˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi miˬguiˬ hk'e le hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo bon yawˇ shiˉ yawˇ leh ce la laˇ k'o, awˬ yeˬ k'oˆ ve chi yeˬ la leh awˬ bon cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha te laˇ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve pa taw, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ a veuˬ. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh uiˍ la maˇ la ve nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Daꞈ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ pa awˬ nyi awˬ g'aꞈ miˇ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ piˇ-oˆ.